Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Rohingya zati Arkanore no búliyo, Rohingya zati. Arkan bine no faiba tuáñra hono mikká cánti, no faiba cánti, Rohingya zati. Arkanore no búliyo. Ibza aziyar hotá óiye de Mog bagi. Rakhine State dho zibá asé, ibáye hótornak kessú koumoré daháiye, kintu kessú onorá yó fúniso ki óiye de yían. Ogos macór 1 taríkka ítara decót mazé fottí muruni muruni tará uggúa kanun baindé, tará uggúa ubidi banaiyé, tarár ubidir bútore uggúa uggúa jaz banaiyé, tarár ubidir bútore sistem hondila gorí goijjé en hoddé óile tará Ogos macór 1 tarík zedin óiye, edin lóta tará dhigila diyé dé ki añára yé dec yíanot mazé hókumot goríddi. Yíante bicí goittó mon uá beggínottí. Kiyá át alor no fade híte dhoilto bicí mon ítattú. Toi eçé ítarar hókum solibó, ítarar hókumot soler en hoór. Hon tarár, zará Rakhine State dho. Boucóu Ṭuamra Nainge hoódde ki, añára hókum goríyum, añára 2 bosór óiti purugaram banai aiyír. Fóñti Progon Sougon asé dé, zibá uggúa hotá hoóinna asé dé, zibá Kainsuka hoódde, híbaye hoódde ki, añára zaga bor zaga manúic banai diyí, añára ubedi banaiyí, añára kanun banaiyí, añára kanun mozin cahe meçir fáisala ók, cahe uoror fáisala ók, hoijja fozzator fáisala ók, zaga zobinor miras ók, zendilla óibou goi. Añárar bútore hár kiccú añára ubedi banai dé, kanun banai dé, ibá añára híbar bútotti goríyum dé. Hozone ULA hoódde ibáye dé, Rakhine State dho zibá uggúa AA buli hoór, ibáye ócuk gorédde. Mani ki, ibár hókum soledde Arkanor mazé. Ibá hone hoódde, hítarar Kainsuka hoódde zibá hotá hoibar ezazot asé, híbaye aziya dase hoói dilo diriya saf gorí, añárar hókum soledde. Bisar goríyum añárar kuçot mazé, lekin gorédde ói deri ór gorédde ín. Gorédde zodi deri óile yó, etodin mula dhigila no gorí, ehón hone hon tánar mazé, hon cóorot mazé hozone goríbo dé. Toi Fattirkillar mazé furan MP zibá asé, hítare banai diyé bisaror jaz. Hítare jaz banai diyé, híte goríbo dé bisar. Hítarattú ubedi asé, kanun banaiyé, tarár kanun mozin har hók, har behók. Mani kiyá cariya tará kanun banaité, Min Aung Hlaing udda kul gorí no farer, decór kanun banaiyóre ur gorí no farer, manúic kanunor okultí diya zargói, tará kanun banaibálla hoçé faibó? Yar baade no, kiyasir yar wasi girir dóilla goríyóre tará kanun banaiyé, toi insáf gorí zadde. Uitará thémodha ókkol asé, hítara hoilé, ítara zodi hoó, ite hosúr goijjé, ítare fiça do, itar hosúr goijjé, uitare dura maro, toi endilla óibo de hísab. Aijjó hono ziyólhána tiyólhána engori bandí no fare, bahár surot bandí no failleyó tarár loi zagói hoddin eçé meçi kuradde, tarár gañthi sak goradde, musolman óile eriya, mok tok óile yián tohón aijjó muúnti hóbor no aiyé, musolman óile loi zagói. Loi zaiyóre meçi teçi kuraddi, fuan goraddi, ere baaden. Thaim furailé toi eri dibo deri, endilla ari. Kiyá loi zargói ze manúic Mamra elagattí, Fattarkilla elagattí dekór, duk dir. Hosúr goijjé, hosúr yíanor sáñza endilla fúnadde eriya. Bakiyó ítara ULA hoódde híba loiyóre ar AA hoódde ibá loiyóre dunumaye miliyóre bisar goríbollá fon banai, tarár bajetólla teks mari, teks banai, tará dase beggún nal goijjé en hoór. Nal goijjé en hoór, híanot mazé beggúnottí mano en hoór. Fóñti fóñti nal goijjé mano maner. Eçé aró kessú cis táigiyoi de ki en hoilé, militeri de no zagói. Militeri de no zagói, militeri de decór bútore aijjó asé. Tará hoódde ki añára 2 bosór fight goijjí, aijja fight bon gorí diyé de, 8 macór uore uore óiye, añára fight bon gorí diyé de. Héçe lekér, ítara DMG media mazé lekér de, añára 8 macór uore óiye fight bon gorí diyé de, añára ya ókcuk goríbolla saiddi. Toi ókcuk gorá cúru goijjé de Ogostor 1 taríkor lóti, story leká zaibo de Ogostor 1 taríkor lóti, ítara ókcuk goijjé, 2 bosór fight goijjé, Ogostor 1 taríkor lóti ókcuk goijjé. Military hoódde ki tuáñrattú yó táa foribó, añárattú yó táa foribó, duní party-ttú táa foribó, duní party tákiyóre zaga yíanor mazé ókcuk gorí de, yían military ye ettefakot mazé hoiyé cúruttí. E bagir loi zibá uggúa ettefakot asé, ettefakor cúrur mazé e bagi hoódde tui añáráre zaga eri diyóre zagói. Te hoódde héen keén óibo, héndilla no. Tui yó ták, añára yó táiyum. Bisar ziyán tor éçe aiyé yían tui goríbi, añárar éçe aibó de yían añára goríyum. Ziyól fáñci diya foredde óile añárar éçe diyum. Tóile endilla hoóar mazé ki óigiyoi? Tara faisala óigiyoi. Tóile aij foijjonto, aijjó military, fulic, aij foijjonto honó mikkátti giyói de héndilla nái. Héttor hoóibaré báñgoriyóre, héttor dhoóñr gorí gáñthi báinde de, bañdíyore kuth kasári bañdíyore óucók gorédde, héndilla yó nái. Hañ, galot mazé asé kiccú. Galot mazé asé kiccú, toi gal goitté goitté ham óibo deri, eilla uggúa hotá naiya, gal goitté goitté ham óibo deri, yián hoódde ekkán gura mikká zaga, híyanor honó duizone loi no fare, tinzone loi no fare. Kiyá? Uitará, uitará kintu ar iín só sompotti óile, feñçai loi fare de cis óile, añáttu ekká dui ari bec golailam. Héndilla dui bándi bec loilam, tin bándi bec loilam, héndilla háçe de. Yiánor mazé no háçe. Zaga cóñço duní fatittí tháiyoré óucuk gorá foribó. Tóile buzá foribó de tará añárar koumolla ki raikké. Añárattú de thémedho asé, Rohingyattu thémedho asé, Rohingyar thémedho asé ni nái? Alhamdulillah, Allaye basai rakók. Tóile ehón buzí saá foredde ki Rohingyalla ki raikké? Rohingyar izzot hoddúr raikké? Toi tará yián no fúnaibo yó, no deháibo yó, no deháibo de no deháibo, tará iín deháibo de yó bicí deri baade. Aijjó tará de otit ohal. Toi tará keéngorí cis yíanoré deháibo? Étalla yían no deháibo, gúrai gúrai rakíbo, Rohingyalla ki raikké de yían. Military telitary golaibo, fulicot golaibo, ítarar bagit mazé golar de none, éilla golaibo. Baki hókkor uore zodi foóñsot dóile, nationality card or uore, citizenship or uore foóñsot dóile, héton baade buzí faribá de ki, íte tuáñralla ki raikké, kut ki asé éçe. Héton baade buzí faribá de. Tóile cis yíanoré mukammal goitté aró deri asé. Lekin añárattú uggúa thémedho asé hísabe añára yó endilla no deki taráre dec diyóre giyé goi. Tará loiyé né, osubida nái. Tará loiyé, loiyé bála óiye. Añárar gua no táile de taráre eçe tái faribá. Añárar gua asé de óile, alhamdulillah, Allaye basai rakók. Añárar gua asé de óile, taráttu añára bála loiyum. Zodi borabor no de óile. Kiyá? Borabor no de óile, uitaráttu itará loiyé, hítaráttu añára loiyum. Borabor no de óile. Ar borabor de óile, íba ki Rohingya thémedhor mazé yó ubedi kanun bicí, banoinna bicí, fúnoinna bicí, hoóinna bicí. Torika hínor uore héndilla itará añárálla ki raikké, itará azad goijjé buli hoór, musolmanolla ki cis hoddúr óiye de yían, yían ó nor, yíanoré bekkúnoré báfi sinti zaiyóre mumikkar hálot tore dase age loi zaibó de eriya bekkúne báfiyóre. Mogor ehón e bagir ókcukor tole Rohingyattú táa foribó. Eddúr aziyar hotá óiye de. Tóile ikká ikká zaibar hotá yó bout bicí leikké de asé, hotá bicí lamba, lekóiya ókkol dua bicí lamba. Bála zuri yían no hoói de eriya dua goríba incáallah. Bála bura Allar mazé bekkúnoré aramot rakók, gorom biyaramottí. Añáre yó ar onoráre yó. Uggúa murubbi bicí perecanir mazé, ói átor de moot loiyóre kélar, umoró bicí óiye. Toi Allaye íbaré rahmot gorók. Foran zaredde aiyér, hálot héndilla eriya. Umor bicí óiye hísabe sóoi gorí boói roiyé de, hotónor mazé forannan zaibógoi. Allaré loi zaibógoi. Baki yó dua goríba, ahásanor sáñte kolmán foriyóre zai fare de héndilla. Añárar uggúa górot dahó ziran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.